guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. They carry post say their papa say if he reach house, the case continue. For now, yesterday, I think everybody don say e say now. All callers don have their say. Everybody don say e say. Why? Because we no go their house. You understand? And a woman in distress that cried to us, we make sure that we are of help. You understand? We are always of help to help women. Women, don't be ashamed to always bring family issue to us. We will help you. Mommy Monica is here to help women open their eye. Man money sweet well well to chop, but you see your personal one. Why you bog well? Then you bog well. Cannot be only my husband how I dey eat o. No, he wa make owo me. Yeah, you bog well. Or see, wey be say 9 years on social media, but Yo bog unu e. Odafu we me wina. Odafu we go nu e. Odafu what you we. Odafu go wina go no do. No dey deceive. Now let those mumu people wey dey watch now you deceive. Babola we be. This as where they no be for marriage where I dey so, no be my third marriage o. My fourth marriage, my second marriage. No, my one and only in the name of Jesus. Maria Wewa ma wa. Why down here? Maria Doma, Maria boyfriend Doma. Okay. Ima don pour one. Ima break all my heart. Yeah? So, my dear, Even if you are coming from all this breaky, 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 badness, lale uebo, uebo ne gedegbe, any oyibo wey make gedegbe like this, they no dey fit wash akara. Akara yan je baby na gbe mi je o gbo. You know na, when person don big, oyibo no dey even baff every day, not to talk of the one wey make were were, and they dey there for that matter, and they dey there for oyibo. Their vie, e dey quick, dey seke. Okay, why I so dey force one sekene? Oye no seke, oye ne mi wu nyo nyo wu we. You lick am, lick am, lick am, they still throw away you. Comot for there, lick, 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 lick. Lick mommy water. Lick single mother. A widow. At the end of the day, end up with confirm toto wey four men don put sperm. No forget boyfriend. Because if a woman born for four men, e mean say four times men sperm drop kwa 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 kwa. E mean different type of sperm e wear. Monica, oh na no way. When I share this video, Monica, this is not what they ask from you. Don't even get right up in all the media. Who will manipulate even in your social media? That is what you are supposed to be saying. Ni sperm we are no mo ye kia you wa, o ye kia, e kia. When I'm e kia muta, we kia o e kia Bruce winner. We na load it do. We na use it do yare. They want to deceive you social media. Come out and tell the world we a write up in order than no leak la than go well for me. Dota, dota. Ave fancy we no more we gboto. Iya we ta fe kere. Na ya fe the real chat ladian. So nu waka violadian. Oni e fake. Ogu we na ye fake na. Ogu we ni sikiti we no do leak ladian na. Ogu ye fake na. Eh? Oh, very near. We ma ye ti je wu make up the way live video no do talo, the way part 1, the way part 2, the way part 3. Ubada agbon. Uma ri seti ladian na. Ebo we are talking about the woman in distress. Umangi do we part 1, do we part 2, do we part 3 now. Babola Bruce Igbe wa soon. So, Monica, you see the girl thing where they think about some people. That's why some people are saying, no, I no want talk. I no just want talk because if I talk wetin dey my mind, you know, ya so no dey like why the matter dey do me. E go come be like say e dey, no, e dey so no me o, e dey so no me. Hi, thank God, God no create any of my brother like that. Oya mu na mu ne fi jo fi for years. We na we ne na fi mo laja. We na we ne yo boy ya agwagwa. We na fi o we na we ne fi o we go tukun. We na we ne we doggy style. We na we ne ga lale kia na you no ni lale kia bo ya vi vi kwa you ni. Ya ke Monica, uhe naru ene une. Ana ya bi omine. Oma se uhe no do you he gbana se madam we bo. Venu weje. Uhe naru ene we no bi omine ve do. E virgin no uhe no ro gbigbi akero na ekwe bie. Monica, uhe no bi omine ne. Eh? Wetin ya compare ogwe no gbigbi se wo bana se madam. We na mi emu we no kpodo we go yo hu. We are your way a compare we no be ki be gwa. Wo wa. You understand? Uhe no ro wo do pa. Obi mo pa yo wo do na. Ona we pa. Wa uhe na ke do bi na. U pada fun ya ga e. Ona gwari. Iye hawa, I am pregnant. Imagwalo. Problem inari. Ona bi e ma won na gbe wa. Ona bi wa. Uhe ni ma mweli. Ona yi pogeva. Igbo. Ona yi pogea. Igbo. Ona yi pogene. Igbo. Uhe ni ma mweli. Ve na go we. One on the first, on the second, 10, 10, 20, 30, 31st. Una wa aye road work. Wa iki winu pore ve de water owie. Uru he un de fa. E fa ga blow he. Wa ni ka yi pore wa ni ta. Monica, o wi ayu he ni ya die. Uhe no bie no me okpe ne wa. Compared to a for good 31 days of the month. Uhe wa are winu po. Uhe agbo ke 200 in the night. Uhu ma mi wina. A train station wana agbegbe agi ahia a train a rayon ore wa ni ya bolowa. Egbe ran ya ye o ya iwo na ayo bo dedu de ran yi we doggy. A stroke o emi ame no bo gbi ho we buda we ni ya we doggy. Unde doggy doggy. O we ayo he ni gi we no bi omene. Monica no in no water. Then you know I don't tell a live video. We falla we gbeni. E bo ya do nyanga nyanga. Akono gi e we ni bo ya do nyanga nyanga. Ve fala we gbeni no sungu we ne woro wa. Ni ba bo mu na be mi you are Bruce ya o. Wa go o wa. One night stand, eh, even take get one pikin. No be say even put woman for na na koko. One night stand. Wa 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 ye ko wa ugbo. Omo ye one night stand ya bi omo pa. One night stand. Aya bi omo pa. That's to tell you, uhe ni ma emi omo enweri. Uhe na ye one night stand ya o. Uhe ni ma dey suffer at all. That mekus never hear anything. That mekus never see 99. That mekus still na still shabe. You no fit use mekus wey use one night stand take born pikin. Take compare your own wey you don use take balance madam, balance madam. Obele go small money. Other people wey travel out in UK wey ye roll water. Una claim say go on that bejo. Be Holland. Ya gbigbe aga. Small boy, small boy, come carry the way. Because egbe amu egbe. Ni ve ya free we kere na, but you want to cash you. Oh Jesus, ah, social media, ma mi emi ne wa gbo. Oni e la do we me. Edo tradition, ah, Edo tradition get me oja. Edo tradition get me oja ba me social media salo bua. They don't man, no worry okwo ne, okwo ni Igbo, ni Calabar, ni Esan. Na wa wole, obi Igbo, obi Calabar, obi Esan. Obi e, they no carry the hin. Eh? Okay. Oh, well, Esther not born for four men now. Two she born for. Oh, so be Monica don't be Real Benin man go carry that kind thing. Only say is agagbo when go abo me abi o me ni. Who know this joke for Benin? But here now, maybe you go know me I talk am. Eru whenever this virgin. Wo ye gwan. Na wa bijua Monica wa bola we gbe. Na Where are this virgin? They talk am well well because Where are you? Hey, yare. Ọmọ agbo we Monica. Ọmọ agbo we dey holy frustrated do ago we. Ọmọ agbo we. Where are wa ho? Owoba, where are this virgin? Where la gela do have someone do akoma gwa. Na wa bijua. Atuari na wa be wa wa gun. Era ga gbe ki ayo he. Abi wo ni o wa ni pe bole lo ni ana sun we le woro wa. Ọmọ agbo wa. E fa mari la wa gbe ne ni a. Ove mari la wa gbe ne Monica no we na wa bere wa bijua wa gun. Be na gun ne o ja busu ja ke ne mu de no ya gwa. Abusu nya, e gi won wa gi won de. Abusu mari e ti ni yi me je. Abusu ni go gige bo wa. Won ya gbe ya abusu bo wa. Abusu ya okpe stainless plate we Canada. Abusu gi okpe stainless plate we Canada. U ya o mi kia. U ya o mi kia. O ma ke o ya fian wo. Nu sungu. Na wa be you wa gbon. They say long time ago, Edo, Kosh, Edo Kingdom. Yeah? I will continue to expose you. Alabazuya mewa. No, it be Alabazuya mewa. They know Alabazuya mewa. Where people call the Kolo. Oge wo bobo aye ni, odo afoje different things ladian. Odo afoje different things ladian. E shock am say I can't expose am. E shock am. Well, we may na present okay on yando analyze me, they go dey bend mouth. Ah, wa be you are. When a evil person, never bola we. I know they bend mouth, they analyze your video. Now you bring down those stuff come out. You and your evil GPC plan people plan out together. No one assume who they were. Go work a couple no one bell. No one bell. One lawa gbe. Una think say una plan those things come out, e go come cover Akobe saga. Akobe assume who they were. Akobe aro tell ya umari abe. Assume. I go change am for una. I never see anything. If my lawa gbe ni. Gbenu gweje ni a, u gweje na wonero wodo. Because okwonoro wodo here aye dido ya satisfy egbe. Dido better. Okwonoro wodo, ehin alu aba. Odafu we, ekera fu we muna, ewe na use aba. Eki odafu we muna, wo you know we ta serio, uma ewe, uwe na la osio pe akoto, egbo dafu we na e. Egbo dafu we, e we na ewe, uhe na la lo, osio pe akoto. Ige to dafu ye un de me na ko bi agwa. Be na gwa na agwa dafu we Canada. Odafu we, or we Canada. Anywhere you know you famous la we gbe. Ordinary nasi. E nasi odeku we de yo. E nasi na ta we Monica na hina. E mi ni egi fofo e fita wa use na. That's to say you we u fofo wo to kan. E fita I will use. Ona we disgrace we ba. E pa pa fi onu ahin. Uri ye ki no ki e potu. No ki potu no me. Oda we wa tota. O wa ki ye ke potu. E potu no ka lo ne. A pe ya ki ya package mu jibe GPC. O ha ki ya go on the social media where e potu no ka lo ne. E use pot. Use pot. When I use content. E Monica here. Plate wey dem don first use. Dem go wash am, dem go wrap am. Dem go post am for you. You no go fit talk. Now the saga well. Anybody wey buy something for Monica hand, e don good. Una call me, I go saga am. Send am for me, I go post am. Monica say they sell pot. Una don, una ask people don buy pot for Monica hand. Which kind of pot? E go internet, go, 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 find pot. Post am, say na the pot wey dem dey sell be this one. Una don ever ask Monica say make e carry camera go inside the carnival wey e build, make e go show una pot? Condemn, condemn pot wey oyibo dey throw away every Wednesday for UK. E Monica we, e daddy kuli kuli. Very mo agwe gwana. Monica wa, e daddy ku wa ke. Condemn, condemn iron. Condemn, condemn iron. Oh, give me your condemn iron. Give me your condemn iron. Wallahi salam alaikum. Give me, I don't know the day wey aboki enter UK. Me man den aboki la UK. Abrusi wa hian aboki me UK. Oi wa lero ti kwe wa hian UK wa re condemn, condemn iron. Condemn, condemn pot. The pot wey you no dey get work again. The pot wey you no dey use. Any pot wey get hole. Condemn, condemn pot. Aboki, aboki. Follow more. Help. Oh, that way. Abrusi aboki. Why are they pot? Condemn, condemn. Hey, all the name of wetin ya gwaligo. Iya me document. Iya ya wina. E wan di bura UK no wina. Egbe ohiya. Ambrose wa ba ba e monekia. Iya ya register e page iya. The tax one iya ya pay tax there. A UK government. Now they need to make money according to the tax iya declare for every month. Na even wa gu wa na Ambrose ni wa le lo ti ku hian, o ti ku UK. Agi be vie pot le na Bruce. Agi vie pot le na Bruce. Ambrose wa te condemn, condemn iron. Condemn, condemn iron le o to ti le o ti ku from Otiku to Otiku. No sun we le woro wa. Ma bola egbe wa gbon. Agiaga. Yere ibu enya. Uju nya mi yere. Because we to gwalige Facebook. Ebi no ma sun. U ya forge je la dia. Forge mu la dia. If you social media now, if you no really like Facebook, ya saga, ya analyze. Without going deeper to investigate the issue. Monica, wa ki so yi na ti ya gbe mi yo hua. Bu ya ki so yi na nya, ti ya gbe mi yo hua. Why don't you come out now? Come and analyze the video. Okay, Destiny Lavian, you did video, only one, I don't know, a part three. You no don analyze it. Monica Alpha, as your own don expose now, why you not come out and come sit down for live video? Do part one of Monica chat that leak out. Do part two of Monica chat that leak out. Now, see where the problem lies. I will continue to expose Monica. My people, una know wetin cause problem come? Why Monica chat ball out? I go tell una everything. I chat a ball out. Before then, I do my drink. I want your oh. A chat Monica Oladian with the woman that leaked the chat to Monica. Where you come play. The woman that leaked the chat to Monica, he not like Esther. The woman not like Esther, but the woman like Edward. The woman is an Edward fan. Now Esther, he no you like at all. He dey against Esther. Monica like Esther. Monica not like Edward. Monica dey vex for Edward. Now let me go back to the chat and read. Make you hear wetin the woman called Esther. He called Esther, Esther Izobu. Ye man like Esther. Na Esther. Na the woman be say, na the woman was expecting say Monica go use that chat to deal with. He go use that chat to saga Esther. But unfortunately, Monica na Monica here dey come, Monica na change the table na turn. When I share the video, when I come hear something, when Osalobo here gbe here we, or you like a dream. When God is standing for you, is fighting for you, go be like dream. You no go know how the thing dey happen. Now be this one wey happen so to Monica for this chat. Now what happened? The woman was expecting say Monica go come dey saga Esther. Instead, Monica go saga Esther, come go dey saga Edward. Now, see the woman chat. He say, Monica first say, Monica say, most of my mommy go too happy oh, dem no dey let us rest. 001 and 002. The woman now come reply Monica, no mind them. I so much hate that Esther Izobu well well. Na Esther, na that woman hate. Esther, na that woman hate. So now because of Esther, na the woman leak that chat out wey she edit. Now, when the chat come out, Monica wan analyze am, wan use mouth come take straighten the chat for social media. The part one wey she do, she was after Edward. Because why? Na she leak 2019 audio wey Edward sent for her. And since then, Edward now, Destiny still marry Edward. Since when Destiny marry Edward, the two women now dey fling themselves on social media. So all their way of doing, their way of coming at dey pepper Monica. So Monica dey think say that they use all dey pepper her because all those one no send. Hey, man, they no see you. Edward and Esther no see Monica. So Monica was thinking say Edward and Esther dey pepper her. The women dey do their own thing, dey go normally as married women. Okay, now Monica intention is to see how e go take bring problem between that marriage. Esther dey on her own, dey do her own thing, dey sing her own song. Monica dey try dey use body dey find Esther play. Ogwaliko Esther dey find Esther play. E dey do everything to find Esther play. E go play Esther music, Esther no dey answer am. Esther sing Obedo, Monica come out. E come shoot small clip for that music. Whether Esther go still post am, Esther no, e no send you. Esther ma give one. You like play music. Anybody is bound to play music. Your enemy go play music. You no care. E no send you because e no see you as, you see you as, Esther see you as his enemy. And that's the reason why no matter what you do, Esther no dey see you. Esther no dey see you. Wa so work. Wa so nyagban wa social media now. Esther ma dey one day. You might dey born Monica. You might dey wanna tell Monica that you are exist. Because una ne you were une. Egbo gbo na ware na gbo na ware abe. We no gbada fun go. Woman understand now. Igbe ake do gbe we hold the mic mo gbe ne gbe. When we know who we phone. Who we ne who we ne you no pa ro. Oda fa ri me ni who we who we si ka isi do pa. Who we jalo jalo. O so na lo aba. E aba gbe ki who we ne. Aba finish who we ne. E fa bi ro pa ri who we who we gaga. When he see say Esther no send am, as this thing leak come out, he wan play smart, he wan dey favour Esther, dey saga Edward. All through he was sagaring Edward. For that chat wey come out, leak come out, Monica was after Edward. Now, as I say Monica dey after Edward, Edward now go dey vex. Edward now for her mind go dey think say Esther and Monica, they don dey play. Una dey see the brain wey she wan use o. She wan cause chaos for the marriage now. She came out categorically focus on Edward. If you go watch part 3 of her video, the very day when she started to do this video, she was insulting Edward. All her useless callers was insulting Edward. If you go her comment section, they were after Edward. They were after Edward. That was her target. Now, the person that brought that chat to her hates Esther. Unfortunately, the table now turn around. She's supposed to be curing Esther so that the person go get joy. He go get more zeal to do more. She come dey cure Edward. Now the person don provoke. The person don leak and their own chat come out. Their own chat don leak come out now. Him see the way me take analyze am this afternoon. Now him head burst. Because women wey ya see your hair. Women wey ya see your hair. Get obi zan. Obi zan. How market now? Umagi no tota no akwa no bien no sungu no do ya analyze. When we condemn ne, egbo gbu we ne, omo no lera this virgin. Era na ye kak yo we. Omo agbon we hin. Asele wa hin lele we gi we hin. Lele gbe we hin. Tu o wa. Tu we zu wa. We omo agbon. O gbe wo mu yo we. E ti me tota agbon na. We we na da ku we no tota no do gwan. When I gbu we se mi je na. Oda fu ati zenu nu e. Oda fu na na ge moto no ka we ke ba. E move, some move people. Ere wa foto boro yare wa. Ecclesiastes 17:18. Let us read Ecclesiastes 17:18. When the Israelites, na si gbani. Oda fu ga si mo ko ne. Odo ami Israel na sun we boy. Na si mo ko ne. Oi wa si mo ko ne ge. Ambrose Ajalekia. All those one preach. When the Israelite children was trying to cross the Red Sea, honey, please turn the camera. Okay. Yeah, turn it this way. Yeah. My lovely viewers, we are reading from the book of 2 Timothy, verse 5. Let's start from 1. Let's read from 1. When the Israelites were crossing the Red Sea, Something now bites Moses from the hand. Moses was not having a signal that something is bad is going to happen. In Bible. Then when the sea were now waving, only you know Iyeki does not know how to do all these things. You know, if na saga just now, Iyeki understand those one better. So please join me, you know, as we are going to be preaching now. We are going to be telling you about the word of God. You know what I'm saying? So let's go straight to Malachi. Or what like my Second Timothy, e Malachi. Na osigban e Malachi yan. Ikma wo ye kon kon na pie ki yogodo. We are gari ikma wa jela, oye kon kon na pie ki yogodo. O wa pa Second Timothy, o wa re Malachi. Let's go to e Parmetia Ecclesiastes. Isalomo. Iwe o, degere moko. Ewe de moko asi. Udasi. Iye. Owa ke ba po wari, owa ri second Malachi. Ina o udasi. Ge, odafu weni, u you know dia e, u you know rero e, u you know wa e mo odafu we, odafu ne kworo, u ga e mo adie media, u do ya ki oru ene wo. Odafu ni san, isan. Odafu we ni san. U ga e mo adie social media, or social media, u do ka mi ma we man minor. Ige mi e ki odafu we. When I got odafu we san no oto, isan we san oto. E bo de ge ya oto. Oto nu we mu yo wa, wa e mo se media, o ya ki mai mai. O ya ki mi e ki. Na wo ya do, oh, no, je wo ya. I go to nu we mu yo wa, va bo la we gbe, o pe we gbe ya gbon ne. O pe we gbe ya gbon ne. Amodi ye gan, o ma mi nu ya ze ne gbe e. Abrusu ma mi nu ya tebi no we. Uye family Abrusu ya kine mu de no bi ya agwa. Iye se ti gwan, agbunu gbe ya nu wa. You will still come on media, u do agwan, na wa be you are, Monica. Iwa bo mu na be ni you are, onu sun we de wo wa. O ma gbon we. You know what, Monica, atuwari, o le Morocco. O ma gbon we. We si Morocco, o da we si Morocco. Morocco Squad Association. We ma ho ma for media for go sisiga. Na wa be you are gbon. We de Morocco da fone, we de wa gbala, da fone wa re claro, claro we ye wo. Oye, e bo, jumbo do ogba ye wo. E fela ma sori wo ragbon. Oye wa si ene. O hone Monica ro wi ra ro wi ye ne de dem. Abusu wi bi eti bu. Abusu wa ina we. O wa ina wo lo gbon ye si. Oye mu den, oye mu en. Monica re la do, Abusu ga re do so ga ni to. O ga re pant, o ga o bi ye wash machine. O aro aro. Be na, be ni Monica wa ro bed na nya. Abusu wa ro kana va pot. O wa ri pot nya, o ga mi pot. O mi en, o wa ri iron sponge, o wa ri iron sponge de le pot mi en, mi en, mi en, mi en. O i pe a e gbe de gbe mi black stain o pa. Bi ye ke. Wani bu wa ne nwa, o ga be pot ni ne when o do spray. If you don't know, let me expose those pot business to you guys. A pot na kalo ne, iye ga ekpe ne, they will not spray the bag with the colors no, ni a onya, they blue color no, iye ye blue ya spray, iron spray. Amo pa bi ye ni ro pa mete. O ya spray. Then the white color wey, the same thing they spray the cover. Iya package e mu gwe. Iya package e mu gwe. A pot na kalo ne. Wa ma de man, if e coronavirus igbe. Na mo na ya feel e property kwa. E pot ni, e Monica ke nu wa use a coronavirus pot. Wa ona da, da, da. Wa we na munu wa da. Wa ma na da. Agbo ya he pot. Wa le ya de pot. Then we ya ti we at this point found on the be like say we na say buy wetin. Unu buy it live video. Buy wetin. Come over there. Where put ni yapi? Before my fans come call me say, Frankie, a pot ni da obe Monica. Hey, okpotorogwa. Okpotorigwa. All the matter. Okpotorigwa. Atatatoye. Ina no come. Imata mawe. E poto ja, poto sono. Awu ye yeki, iyeke baby. Iyeke ori. Iyeke undan. Iyeke aderi yeki. Iyeke no. Wa share video now. Share this video. Monica, veni mwegbe ga ko beri mwegbe we. Yes, if you don't know, you should know now. If you think well, this na saga go cover Ako, if I bola ko begbe, part 1 and 2 no. Mota. Beni mo egbe ko be. Awa be you are. Monica, come out, let's do saga. Ena anya na kongwe bezaka. Me ko mara kama lize stu mu ya se ba no le poto jaka. O wa sun we na we wa. Ka bi pe ni o wa ni lulu we. All those useless men ni mo ko wa. Ni ya ko no kun na yare. We agwo wa. Omo ya ko gbon agbon we agbon. Omo gbon we ya. We ni ye ho, we ni ra ho. Uselu. Asun we re wo wa. Ku wa ki ma ni po bo le we. Don't want gbon we. Everybody know le we. They don't mind gbon la live video. They don't mind gbon la live video. This one gbonu ye ni a. They don't mind pass wa everywhere. Ebe ni le kio we na. Eri ga kio we. Eri ga kio Okinebo le we. They were out there. Until Okinebo awe do clear. Okinebo na go mu do wi. Okinebo na gbara to we no le. Ona le gbu e ba e. Ona le ju ona no say you. E se you no ki mo gbu e no so aso e live video. Ona ma ya ga yi. The same man no more was talking to you, talking to those women then. Iye ma ya yi. But today, Okinebo is free and is free indeed. The same thing go to the whole who are open like university girl. No, we are a precious lady. No, no, no. When I was talking, Precious Meg was supporting you. E Monica we go yebe. E Monica we go. Ona Monica go yebe. E fari la we gbe ne o. When Precious Meg na la life do ro yo agbo ta do yo agbo do gbo agbo do gbo agbo. The same man wey dey smile was still here. As one man stand, I was still looking at you. When I hear ye, move here, move here, we get, no get, we no yak, we no, we no here na. When I go na, I go na yak, we dey in here, we man, we now stick na, wa ma de. All the behave better, we no yak, we everywhere. But like that, Monica, we go, yeah, Monica, Monica, we re, Monica, we re, ugi ye, we ya, yo, hakere, then call him where they put up. Ugi ye we 200 euro ya, mu gi gbo ne. At the end of the day, when I see, what do I do? Whatever, dido, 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 better. Dido. Ora gbo ya teno. Madam, aga ye. When I ye, me no mo zona. When I ye. We ya uri cute ya. Vera TV. No, we ya gwale. The truth. What dey ba we go abro ye me. When I ga ye. I still stand here as one man squad. Today, Evera wo, Evera ma do gbo agbe nya gba mo social media. When you go ya mu ye wa o. I still dey here. Otoye, imakpa ekere ye na re. I still remain one man squad of this saga. When I ga ye, ve mama na mama. Wo ga kpo bo lele we. We ni no gba one man lele we. When I ga ye. Ma ye. Bi ga ta mi ya we. GPC ekia magwala. GPC ekia magwala o. GPC ekia no kankan magwala. When I ga ye. Abi ko ni gbunu yi ni. De no ro wo do we. Ime ri no wata na wa ni ri me na. Abi ko ni me esunu. Abi ye, abi ye, baby, abi ye, baby, abi ye, baby. No less, no ga re that mo we, no less wa. A system man of UK, no when your boss lady one of UK. No ga re that mo we. No pass why. Where is she today? Is she not doing fine on this social media? Yeah, we are your fans. So God be the glory, they are run away. Go and wake up. All is set in here. All is set. Hello. Hello. Oh, let's speak out. How body? Body dey fine. Okay. Iho. How body? Areva. Like, yeah, we call. Mo ye na ba de ni se ga ka mo. Yeah. Okay, go on. Go on. Dame yowe. Hello, dame yowe. Awo. Yo. I know. I know. Go straight. Okay. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Well, we'll see. Thank you. Yeah. Now let's go straight. This saga no be cool, no dull moments. Why I share video because I'm not just playing a couple of money play. Yeah, what the ban because it can't go yeah, you borrow. Oh, see another mamu etiku. If you know what got to 2003, if you not there, you cannot carry over my good. When I beg him, I said, no, I know they forgive you. Because we don't ever so running, yeah, if something happen, I fit forgive them, make they go. Because I know say you fit call, they say, ah, far, no, they do this thing again, they will cooperate. But say, Monica, my guy, we no forgive them for them because we won't die. You know, say, you know what, Monica, you go, Monica, back and forth. Or, you know, we say, baby, I'll still put my body with to. If you want pass boundary, I'll wear am. Asaga gome. E Monica won't down. Now, not then, I this yesterday, so Monica be don one call out for one of his followers. Oh, wa fi ku yo mo we. Hello. Wa talk by real life video. Yes, now you're aware now. Now you do one now. Hey, Baba, oh. Now you do one now. You don't expose. Aduza, Aduza, ko na hin Aduza one of social media. Oligi. Oh, you want see Oligi, see Owara, ne oga de kon, oga you get down. Oh, Baba, no peace for the wicked. We pe Monica, oh. You're aware. Baba, oh, when am I take? Am I take by bed this morning? Why I bed today? I want to come out. I want to come out. If anybody dey fear, I mean, fear, I'll tell the truth. Egbe wa wo me, my brother, fire down. Oh, our mokuna. Oh, what a shame. Ah, Aduza. Yeah, Aduza, man. Aduza one. Oh, soon we will. Not there. And Monica was inside the car doing video. Now we dey watch Monica, we dey observe what Monica dey do. Before they strike, we know Monica want strike. Now, una know boss lady. Boss knows. Keep up with boss mom. Now when you keep up with boss mom. Oh, okay, it's up, man. No, ho, ho, I no mind the wire, see, I know you can no okay. Yes, I think when you are ni ho wire, any ya ni ya. No, we work boo when I get a good election. Monica, I'm saga no dem. Oh, women when I When I prophesy like this, when they give me love and like. None there. Iwe gbu, ne, ogiwe, ogie knows. Iwe let there. Monica, take your phone and there. Go and mark it, there will be a time. Monica Yegbe. A mistake ya be Monica to know there. That woman did a video which was perfect. Iwe gbu na we video. Ona we wa wa munyere wa wa ninyere ninye wa ye we wa ta okpata. The woman did a nice video. E Monica gi ladian. O gi ladian wo rugi moto. Wa re dia akono gi e. Wa re dia. Iga le gbo na wa we gbo. You know, you do everything. Una mu were gboto. Una mu gbu una mu we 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 na mu gbe we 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 gbu. What the video Monica did with motor there? Ona ya fi no the woman because of the video the woman you. Iga owoki sokma. You understand? You know, one of the use brain look go. That's to tell you where. Very soon, on your call let will be Monica. It's a why are the bondage. Wo batuari. By the special grace of our ancestors, una go dey set free. Awu wa ya ya ladian. Wa ya lefua. A woman ni ọdà fún ẹ máa dẹsẹ yẹ ọdà fún máa kú ẹ. A money cannot plan with that woman. No no ladian ya do ta we ọdà fún yẹn kún yẹn fún hunde saga. Igi yẹn rí mọ́tò. Naga rí saga la fún yẹn. Naga rí saga smart isokpa. You understand? It was a plan work between she and Monica. There are a lot of things the Monica die in the woman. Oh God. I don't my drink. Actually, what soon we like last catch up. Me just to talk. Split the video down there as they hot. One they share the video as they hot. Because if I bottle actually, actually, also, when what you want, what's that? Oh, top boy. When you rap boy, yeah, a marriage here, who are you? Who are you? Who go back, boy? Who go this dog, boy? Who go so go for us soon? Monica. He who go where? Oh, where you deno yagwa? Oh, where we are bebo? Who are you, boy? Who are you, boy? Who are you, boy? Ari, ari, oh, wawa. Ari, ari, oh, wawa. Atuari. Oh, asum. Ere wa ere akporo edi ode. Ete tu ade yu na rimo ihu da ede rimo ile. Rimo ya ati pa ade o ade ti. O ade ti o yo de. We una wura bo yin ya marriage re. O ma mi odo na egbe gba na mu yo wa. O ma mi odo na oba ebo he mu yo wa. O ma mi celebrity mu yo wa. Una ya una we e ki argirin we. E ki ugbe we, ugbe we, ugbe fio fio fio, ugbe wele wele. Oya mi mu wo. E ki a ewu nenia. E ki a ri mu na. E robo ya hi, o ya hi. Dido, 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 dido bete. We are we go we do. We are je ki abayare. Bu we ro wodo. Owe ki akpolo kan wa agwa no egbu no manya. E ki akpolo o kan wa agwa no egbu no manya. Kpekus. When they don't pay bride price put, you are going to use dido. Because your husband go on the work, you are going to use dido. Till they come, why are you here with dido? E dido no ga bu yo wo he. E vibrator ga bu ga bu. E vibrator o ga bu. Maneke aye twen. Ikwo sole lima. Because e kima muna yege. E kima ma wu. I marry a fertilizer e webo. Ne kema ga ive. Igare wa me o so mini mini. Ogun gbase. Ebi ye mi me. Just to hear. Okay, don't scream. A problem, you know. You need to use English. You can't be dealing with me and you'll be screaming with Edo language. Scream with English. Tell me here, baby. Oh God. When I was getting, oh, that was telling me now. Why are you screaming, you know? Where you make it? No, also, I'm not going to scream. Problem. This is the reason why they better campus, they better Monica. Ona ya ibi edo ndero ndero gbogbo. Ona ni frustration, humiliation, ona mo ye gbi edo. Because no screaming. Egi scream. Egi setting it all. Eki ade, eki ade we all the rubber. You cannot use ekia to compare artificial rubber. Ekia ini ano. Oga yogo, o yogo e. When I go lima, oga nwi egi negbe, oga nwi egi negbe. Ori egbo ko ni ye ga gwo mi ga mi ga mi. Egbe ga ur, egbe ga ri mi. Oga oke aze laje egi yen. O we clear out we screen. O ko ke ati o daddy, daddy o. E we wa o si e no. Oh God. O ke agbo kan we wa. You never see your husband for this kind of thing. E ke ra ni ya bien. Wonderful. Do you understand me now? You think it's ordinary? 3 o'clock, Monica live video. 3 o'clock, already live video. Ole, I never Monica, no wrong. Monica, I never. The fact I will live, don't wrong. Mota, I never, I never, I never. But the lucky, I will never for agbe one. Understand? I never. And who is who? Monica, do the grace. Do the grace. You okay, wa fi wetin you want na we saga. Wa sungu last catch a call. Okay, because you don't marry, you no dey do saga again. Wa do azuwo. Because ọdafẹ ma wẹ, because what we ye. Ọdafẹ ma what we ye o. No ri ege no aru bi aru bi ku ewe bu. No ri ege no ari awon re wa. Ọdafẹ no tota you wa arrange laptop inu e. Arrange studio inu e. No azuo. O ma wo do ye, iba bola wa ọdafẹ egbe. Wa ka mi ya GPC, a ke kan wala, we ni a di. Na do we pe e bere ga blues. Wa ka mi ya ni a di. I ga we sukene na ezegire. Wa ka mi ya iba bo ya we la blues egbe, iba bo ya we la tuari egbe. Iba pota, iba bo ge ya la tuari egbe. La tuari wa sun. Wa sun. Ba bola wa gbe. Now me no dey see any comment again now. Wipe her comot. Ne wa be comment ne. Won wa gbe rubbish yo. Wa te bo me. Almost okay, yes, in prayer. But Monica, uhun dan no social media now. Iba bo ga la wa gbe. You are an evil presenter. Since we've been on this social media, we dey do saga. Fine. All presenter for this social media dey do saga. No one don go back, go dey plan evil. No one don go back, go dey plan evil apart from Monica Ivienivie Enogie. Ivienivie no plan evil against me during my father's burial. He go plan evil against me during my father's burial. Last last, I do vex me. Na where I sit down put so when I to tell you. What do you know when we motor? Tinyagare do nyaga do de do do de de gwe do ye gwe. E ma ga ye. What do you know when we motor? Na here I sit down put. E no ge no when I give me ya odi. No go no boy wore. Yari yari 1 million bo. No boy ya odi. Nige ise ti gbon. Ine no mo. Oga mi ya odi. Ibe yodi do ya saga. Iga de ki odi ni. Odi ni ya do ya saga wa. Tuma ya ni kama we. Up till now, iba ye ki odi. Ima ye ki odi. Ma bo ni kana le pa. Una wa tota. Ya fojo audio da ya edit audio of your rate. Edit a chat viore from TikTok. A TikTok, na we do neck. From TikTok na ya vio a chat ire do we show that. Do ya saga no ma de on pa ever. Omo no ma de on pa ever. From the part 1, part 2, part 3, no, Edward was not included. Every was separately on her own. A chat everybody, somebody was representing like Evelyn chatting. According to the chat, una ya hero we wear oka bogiva bogiha. That's your winner. You are born lawe bia. Oni sawari do venia. Oh, where kie. Egbe ikuwe. Wonderful. I was thinking what? No, we are una go to now. Where the water down here? Wa una go not to. What is the time? Check your time there for me. Wa go go man. Wa go not to. Mudia to win and Frank Mozo. 19 waiting. 16 minutes after 7. 16 minutes after 7. E Monica ma ye kwa kwa we. E Monica we bed, you know, live video we bed. Akedo me we do expose esi. E Monica ma ke no case for live video. E Monica ma no ya face face ore. E Monica ma no ya la di he. Ona ba do la di ya with e pijami do azuo. We eri ya do we saga. Eri ya do saga Frank do saga Esther. You are a madman. Me ma dey okay. Yeah, if we ma dey okay, I go deal with you, Monica. You know me. He had beg boss, he ain't no look me where. Ugbo no get gbu anything. You know me now. Me no get no, me no get no man. No man oh ye baba no zuwa. Ye no get no zuwa no man ni why I see I. No we are the one that one what you no get money one that I forget I forgive you. If I give you this is me your zuwa. You are not one who again. If you 2003. You know how come out. Go and ask Pitolet. When I in your said they make matter well, I don't get your time. If you want beat you, I'll beat you hands down. Yeah, go and get call your life. You don't ozuo. You dey craze. Yeah, go. Man, where I go for, when I enter my house, I wan beat you. I don't even know whether person like you dey exist. I'll blast you black and blue. I'll beat you black and blue. I enter house. You no dey feed me, I no dey feed am. Dey craze, no reach. I'm not going to me aga o. One might think bow for me ha. I know say kalekwa, kalekwa, kalabea kwa. Ere ma dey kalose. Yeah, I dey hear you loud and clear. I greet you. Network ma clear, yeah. Network ma clear, I no dey hear you. Hello? Hello? Network ma clear. Madam, network ma clear. Clear your network. You feel am? Wa share video now, man. Monica, I just want you to come out and tell the world. Why do you plan this evil? Why did you plan the evil? Idere mouthpiece we gbon bange no ho ho no mai ni wire si ai no gun wa gbon yen ji. No gun yo e. No, you see blue yen we no me mi. That sikla. Ozuo, you live video, wetin, oh, wetin you go on? Oh, go na Ozuo, Okpia, we oba. Ndere ni ma to see zuo ase, ndire Facebook. O ma ti stand no go on, no kpe ya go on. Hello, I dey hear you. Fire down. You hear me now? Yeah, I dey hear you now. Somebody say your star no dey work. Someone comment say, "Baba wey dey smile, your star no dey work." My star no dey work. Be like say person wan give star. My star, my star dey work o. Star no dey work. Check am. Esther me wa shine, Esther. Esther me wa win am. Esther me agia me be on. Okay, check am. Call the person. What tag you? You dey laugh. Esther me win am. Shey? Somebody be wan give me star. Say my star no dey work. Let me check. You might share any video. When I share the video, I never share my video sef. Oh, what is bad is bad. Baba with the smile this one now. Baba with the smile talk show. Ah, why? Wala, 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 wala. Baba with the smile. Let me go check. Just hold on. Let me check whether my star dey work or my star no dey work. Man, star. Yes, star. Wetin I want? Me no dey tolerate nonsense. Man, know me for this media. Why I fucking, if I can, dem You know say me, my matter no dey okay. Even though I no dey UK, my matter dey okay. Anybody wey dey do any, dey collect, wotu wotu, straight down. No dey fit to fuck nyash. Mami, I no go azuo. Then you know my cordia. You are doing. You go see come and dey go dey talk. You no know say men dey this media. You no know say man dey this media. If you say na I be like all those useless man wey no dey fit dey talk to you. I go beg you up, Ambrose. Babalawe. My star dey work now. Star wa let. What is something one legit? Star wa legit. Star wa muna. Star wey muna o. Me, my star dey work. Me, I even get star. I get 2,500 star. $25. My star dey work now. See my star dey work. Oh, I wanna clear. Atoradia. I must greet you. I must Toradia. Wa to? Hello, Frank. You my brother, it's true. Your star no dey work. Nobody can give you star. No dey work. No dey work. No, I check am. You know I gave you star. They say I won't even give you now. E no dey work. Check am, make you fix am. Okay, okay. Thank you very much. What is the star? Yeah. If I bought like star in Agba, Esther na sungwa. Esther, oh, I go make choke on bad one. Most man na win. Ah, this star no man win. Completely. Name. See all gift. What would this man gift star? Mosu se gwaligo me. Iya mi ye. How can you imagine? Eh? Monica wa plan evil against Uyo, Uyo Salobua. Can you just imagine? Oshun na start now. Avec des problèmes, donc c'est mon appear. Why did he appear? The top pack. Star. Three. About Facebook star. Wa si star, Monica ya sungu ne wa. Monica wa gbe agbe wu ne ayi gba Monica yi. Rubbish. Man distracted women first. The only thing we don dey working na only subscription. Every other thing in my Facebook is working. Eligible, they are all eligible. All these are all eligible apart from badge. Only badge. I don't dey eligible. Not yet eligible, only badge. All right. Let me go to the live myself. Which page I will take go now? Let me go my live myself and check why. Oh, I thought I did. I started video. I bet the Facebook will use zone. Stop. Boss, boss. Okay, no, no vex. Later, I'll come back. I'll come do one. I'll come fix it. Me, I very clear this live video finish. The live video now. Esther Arrow tomorrow. Yeah, wa wefu. Yeah, me. Yeah, wefu. Monica, wa soon we don't care. Whether star show, star not show. Monica, wa gbeo. Yaka. They mean you well. You tell me why you are disgrace you. This is not a joke. Ya wa disgrace we. Kuwe kana we Costa Costa no soon. If I go live, if I go. If I put a we are live, I just want to What you want media? Hold on, what hold on. Share this video. The money coming can I yes. Thank God we or watch me ba. Nyaka my Frank go yo do. Na so aro ra ye. Ah, wa be you are Monica. E kana wo ki meri we you are we yo. Kana wo ki meri we ji Monica. We are we yo. We no you e kun go de madam we bu. We no do you e you e ya kun go de madam we bu. Obele gospel money balance akare. We no do you e ya kun go de madam. Where do you get working men? When a big man wife in the community di motor muna. Big man wife when they donate money go give make they buy motor. You are a mad woman. Babola will be. Wa sung. Eko bete wa sung. Dito bete. When I see buy you eh. Abo ki me gumero wanya. Ya igwe fo ne bana ya ye la be ya gbe mu wa. Ya ni e wa be di. Ogwe na umi. Abus ye sala we. Abas yi we wa. Nuke we live video we bed. Am I hear voice abus you there? Nuke we live video we bed. You never do video once. Make they see say your husband dead there, even dey snore. If he dey even dey sleep. May be say na 12 na gonna this how they do video. But me no more so. Me no wait today you wa. Yeah, I will have to do. Ma wa come back where. Go watch my video where they will do every night. Oga hell na wa gba we bed. Yeah, you will have people there. If you hear me, ogun gbaze. Ari agbodo hui. Okpia ne ka wina. A problem on you. Also na ya nye hu na dia. Ma wo ka me gba gbe na. Ekpia Osolobua lo na egi owe ha ni viori agbo na egi okpa ka wu ko kpa. Dokpa ave ka de wu. No re center na egi ka wu. Ekpia no na egi ka wu. You understand? Because uke ye uhe. Uke na mweme, uke gwa afie kun, ekpo ko wa ye mare. Okpia ne ka wu is dead and gone. Ne kwegere, ewe ya ma brusu kia. Ne kwegere, ewe ya ma brusi, iga ajala, o ya ajala mu hia, ajala ojo. Ajala kara wunu ya ajala mu hia. Ne kwegere, ne, ewe na gboga dogi ebe. Suffering and smiling. You are example of living suffering and smiling life. But you will come to social media and be educating people that are more better than you. Ikwo ni ne kana don wowa. Ikwo ne ka yete go and come, go and come, go and come, go and come. Where do I you ya pa besika ko ya? O do I you no pa besika? Ogo no ga small carrot. Ogo no ga akiko pri. Akiko gbola ga ve. Oga gwi, oga gwi. O gwi, o gwi. O ku ke no ku vie kwele. O ku ke no ku vie kwele. Ivie ke ya, ivie ke ya, o ye pa, pa, pa mu he. Ogo ni ahon wo eni ga fie ni. A me ke no kpolo ha. So far I lo ese. Not by big bola, you dey use am well. Why you dey use it o? Your husband bola the work, and you dey use this o. Oh God. If you let me use Abito shaker for you, you go hear word. I go shake down your body wey make boga boga so. No war. Blishy, blishy. Blishy, blishy woman, ekwe mu. Who blishy and blishy, blishy tester we. At the end, we might blishy and co, obo we ya siwa. Umolila mu yowa, olila we, iziogo, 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 ija, ijare, ofu, obie. Danu mieke ne tuke, okin we ta, ta, ta. Who was the waiter? You never still come, or we are never come. Only you never still come, I never still come. Or you never, oh, go. Egbe iwo we, eku ri nyawe, no ya bedan, no ya we dogi, eku ri nyawe, or ye ku, no, or I like no life, or I like no life, or can, or can, or see yo, or see yo. Is it not better than, oh, leave that money that will get out? Or like, what about you? Is you, is your, is your, or you put on a group, put on over here. Oh, put on over here. Because it doesn't have that. Sex, having sex starts from your brain. As a man, whether big or small, whether big bola or small bola, sex, the first thing you is how you connect with your brain. If you too free your brain to that body, to that sex, before 2 minutes, we rain a jar. You are gone. Once you rain a, we ye back, ekia, did not dinner. Ekia, did not dinner. You should be able to control your spermatozoa. A sperm, when he, as a sperm sharp guy, you time the minutes you are no spending when, then you control your sperm body. It is either you remove it or you still continue. Because when you continue, when you fully put your mind in the body on that sex, before 2 minutes, we jam, we yell. But when you are in control of your sex aspect, oh, here we go, the so that we are here, who turn. Where do you want to climb you? Before the woman turn and climb you,